Tangsal hor diboro Bishalgarh rail station ni station master ni quarter nok chopropjakha amchaini kisajwk themrang rok bai. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal hor diboro Bishalgarh rail station ni station master ni quarter nok amchaini kisajwk themrang rok bai it khitarjakmani koktwma. Abo hai patimungni yagulo koktwma rohorjakha Bishalgarh thanani police rokno. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithago police phaimani nugwi a themrang rok patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimungno kitingwi amswi gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. আপনার বাড়ি কোথায়? আমার বাড়ি শিলিগুড়ি। আমি এখানে 6 বছর হলো। হাসপাতালে এসেছি। Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.